Koj daim liab no dav dav heev puas yog vev laj yab ham? Tsis vev no, tsis vev no. Xav tias yog koj tag cai ua vev laj yab ham covid no. Tsis yog. Nyob zoo xyoo tshiab ib tsoom kwv tij neej tsaa sawv daws. Hnub no peb tuaj tsham ntawm lub zog Khuv Xav Nais, peb yuav tuaj saib seb puas muaj cov tub ntxhais hluas zoo nkauj rau peb xam phaj no hos. Mas tam sim no mas hluas nkauj coob tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws, nyob ntawm no saib mus mas ntxim muaj ntau tshaj plaws. Ces caum peb mus. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo os. Yog koj zoo nkauj kawg li. Es kuv yuav teb cas zoo no. Ua tsaug ntau os. Koj lub npe hu cas thiab koj xeem dab tsi os? Kuv lub npe hu Paj Huab xeem Lauj os. Paj Huab no los? Paj Huab os. Cov Paj Huab es cov paj dawb dawb na. Kuv niam thiab kuv txiv qhia los li no. Ces koj zoo nkauj ib yam cov Paj Huab ntawd los? Dawb dawb mos mos. Xov kuv tiag thiab. Tiag os. Tag nrho lub nab no mas kuv ntsia mas koj zoo nkauj kawg hlo. Koj hais lus qab sab ntshe muaj hluas nkauj tham koj coob coob li thiab yom. Kuv tsis muaj hluas nkauj ho, kuv tseem yuav nug tias koj puas tau muaj hluas nraug. Kuv tsis tau muaj hluas nraug os, tiam sis yog hais tias cov nrog kuv hais lus mas muaj coob heev os. Zoo nkauj ib yam no mas, koj hais no kuv ntseeg kawg mas. Ntshe yog tso kuv xuav mas kuv twb xuav tsis tau li os. Hais tias muaj tsawg leej na kuv dag koj xwb os. Twb tsis muaj leej twg nrog kuv hais lus li os. Tus paub siab puas muaj? Tsis tau muaj thiab. Hab tseem nrhiav thiab os. Ntshe xav tias ntshe yuav tau thaum lub caij tshiab peb caug no thiab mas. Hnub no twb yuav tau. Ntshe twb yuav tau hnub no thiab. Tau nug koj, koj hnub nyoog li cas os? Kuv twb 23 xyoo os. Tab sis tej tug lawv ntsia tias cas kuv 18 xyoo. Ntshe kuv ntsej muag tseem mos mos kag. Kuv twb xav hais tias nyuam qhuav 17 18 thiab mas. Ua tsaug ntau. Koj tuaj qhov twg tuaj no? Kuv tuaj ntawm lub zos Khej tuaj. Zos Khej los? Tuaj nram tuaj qhov no puas deb thiab? Deb, deb kawg hab mas, tiam sis yam kuv tuaj nyob nram lub moos Tsheej Mais no los. Tsheej Mais tuaj. Yog mas ces tuaj pem no ces tuaj tsis tshua deb thiab. Koj xav tias tuaj hnub no puas lom zem thiab? Koj, neeg tsis tshua coob yom, tiam sis koj lom zem thiab mas. Tiam sis yog pom cov zoo nraug ces koj lom zem thiab. Dag xwb os. Kuv ntsia mas kuj muaj coob thiab na, cov zoo nraug na. Ntsia yuav nrhiav kom tau ib tug rov qab tiag. Os, yog li pab qhia seb mej nyiam cov txiv neej li cas thiab xav peb li cas, pab qhia ib qho me me rau peb. Kuv li xav peb ces yog cov txiv neej ntsej muag ntsim ntsim hlub thiab dawb dawb thiab lawv hu cas no qhov muag me ntsis tim tim los. Kuv nyiam cov txiv neej li no. Yog mas thiab kuv nyiam cov txiv neej siab siab. Siab li 100 sab tsaus. Yog ib yam li yog peb no yog tham nej, nej puas nyiam thiab nej puas kam? Es nej puas nyiam peb xwb mas. Ntshai tsam nej muaj poj niam xwb os. Yog li mas, koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug rau koj? Koj nrhiav rau kuv thiab koj tau. Tab sis koj tsum nrhiav kom txawv kuv li xav peb os. Cia koj muab koj tus Facebook thiab npawb xov tooj thiab puas tau? Muab fam cia thiab lawv thiaj li tau. Kuv tus Facebook yog Plai Fab, Fab Loj Thas Nas Kos na yom, yog phas xas Askiv os. Xov tooj ces tsis muab kuv tau. Ntshai ib pliag lawv hu tuaj ntsoov ntag os, ntshai tsis tau. Yog leej twg xav tau nws li npawb xov tooj ces mam li thab chat mus nrhiav nws na thiaj li mam mus thov nws. Ua tsaug ntau. Nyob zoo tus muam, xav paub tias koj lub npe hu cas thiab koj xeem dab tsi? Nyob zoo, kuv lub npe hu Yaj Hoo xeem Thoj. Hluas nkauj Hmoob Thoj mas yeej zoo nkauj txhua leej txhua tus li tas. Ces xav noog ntxiv tias koj hnub nyoog li cas no? Kuv laus laus lawm os, 27 lawm os. Nyuam qhuav 27 xwb tsis laus li os. Yog li 27 xyoo mas puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj thiab. Yog li puas tau xav muaj? Tsis tau xav muaj. Tsis tau xav muaj. Tsis tau xav muaj, tsis tau xav muaj pha lab na yog. Ua hauj lwm tsis kawm ntawv los? Ua hauj lwm nram Chiang Mai. Kuj khais khoom thuab pais xwb yom. Tsis vev no, tsis vev no. Tsis yog. Tuaj qhov no puas lom zem thiab? No yog peb lub zos na yom, kuj lom zem thiab mas. Nag hmo nej tsis tuaj tsis lom zem, sis hnub no nej tuaj nkaus lom zem txog tuaj yom. Ua koj zoo nraug mas. Tiag mas. Ua tsis ua cas, muab 10 npam kuj tau. 5 npam tsawg lawm. Ua tsaug ntau. Yog li thov koj muab koj tus Facebook fam rau hauv peb tshooj lawv thiaj li. Facebook los, Tshwj Min. ภาษาไทย ภาษาไทย Tsis xav kos. ชื่อก็ชื่อทั่วไปนั่นแหละ มิ้นก็ ม ม้า สระอิ ไม้โท น หนู Tsis muaj, tsis muaj npaum no xwb os. Es no nej li รายการ tsi? Nej li tshooj tsi? Zoo Nraug Channel. Zoo Nraug Channel, cas tsis txeev pob dua li los? Nej qhuav ua xwb los? Ua tshooj xwb vim tias peb nyuam qhuav zoo nraug peb thiaj li nyuam qhuav ua tshooj Zoo Nraug Channel. Es peb yuav peb tiv tam nej li tshooj qhov twg tau? Tshooj ces ib yam no ntag. Koj puas txawj sau ntawv Hmoob? Txawj me me thiab mas. Tsis ntawm ib plag ib mam lees mais kuj tau. Ok, li ntawd mas yom. Yog li mas ua tsaug.